Mo pe dir zot, kretien a kretien, zot malad dan zot latet. Bondie pa require enn bann inbesilite de zot. E zot kone mwa, depi bien zenn, depi laz 16 an, mo konsakre mwa avek Bondie. Depi laz 16 an, mo konsakre. Zame mo'nn pran ladrog, zame mo'nn prostitie, zame mo'nn fer kiksoz ki pa bizin. To demann tou mo fami, to demann mo mama, mo papa, zot pou dir twa kalite dimoun mo ti ete. Aster la mo koze parski dimoun tro move. To bizin met zot dan zot plas. Me selman, mwa mo ti enn dimoun drwat, drwat, drwat depi zenn. Zame mo'nn fer enn move larout dan mo lavi. E to kone, enn zour, mo'nn al enn kour ki ti pe done dan legliz. E sa bann dimoun la, zot ti bann droge avan, selman Bondie inn sanz zot, zot vinn bann profet. Enn zour, nou pe fer kour koumsa, mo krwar Bondie inn montre ki se mwa ki li'nn swazir pou kelke soz, to konpran, mo pa pou dir tou bann zafer la. Zot kone ki garson la dir, garson la ti dan ladrog li, en, apre li vinn enn paster, vinn enn profet. Mwa, depi laz 16 an, mo konsakre mwa, mwa, en. Li ki li dir la, en? We, Bondie pa get laparans, li mem li kone ki li swazir. Ape ki to pe rod dir, twa to ti dan ladrog. Twa, Bondie inn tir twa dan ladrog. Mwa, mo enn dimoun mo'nn konsakre depi mo laz 16 an, mwa. To pe vinn dir mwa koumsa. Bondie pa get laparans, koumadir enn laont inn rod met lor mwa la. Me tou sa bann kretien la, kan zot koze, zot imilie imin, zot imilie zanfan Bondie koumsa. Ena kiksoz ki vinn dan zot lavi e zot pou perdi zot lonksion, mo dir zot. Imin, kone ki zot koze, sirtou paster, profet, tou zafer ki ena dan legliz. Al konsakre zot, aret imilie dimoun, sirtou kan Bondie pe lev enn kikenn dan lakongregasion. E zot kone se bann kretien mem ki bles kretien boukou. Mem to trouv dimoun pa rod konn Bondie. Pa Bondie ki'nn bles zot la, kretien, imin. Me se la zot met tor lor Bondie. Be seki arive, enn paster deor, kan mo ti alexteryer, mo ti pe bwar kafe, mo met dirouz. To kone kouma mo ete sinp, mo met enn ti dirouz, parski to bizin santi bon antan ki enn kretien, to pa enn, se pa ki zafer. Li dir twa, fode pa to servi savonet, fode pa to servi dirouz, fode pa to met deodoran, be to pa pou santi pi. Guys, mwa mo mete, mo kontan met mwa bien prop, to konpran? E sa paster la, enn zour li fer enn lot paster dan legliz, dir enn madam paster, dir, wi, ena dimoun pe met dirouz pe vinn legliz. Abe zot pe, kouma dir sa la, zot pe sedwir zom dan legliz. Be fode zom la ena move lespri pou li sedwir. Li dir koumsa, lerla paster la fer mwa kit legliz, met mwa deor dan legliz, parski mo met dirouz e mo bwar kafe. To pe konpran? Tousala, Bondie pou zize sa. Alor, antan ki enn kretien, mo'nn deza tann madam dir koumsa, wi, ena tifi zot zoli, zot vinn legliz. En, se bann lespri marin, bann lespri sirenn. Mo dakor, ena lespri sirenn. Me akoz to zoli, be enn kretienn, li pa gagn drwa zoli? Enn kretienn, si li zoli, li vinn dan legliz, savedir li pe vinn sedwir zom. E bann kretien, al netway zot lespri, fran fran tou, mo osi mo enn kretien. Bondie pe dir zot al netway zot lespri, parski zot lespri telman zot rant dan bann zafer demoniak, al fer demon possess, ki tre inportan, me si zot pa met zot dan laprezans de Die, zot pou panse tou zafer demonik, tou zafer pa bon. Kan enn dimoun zoli, li vinn legliz, savedir li pe sedwir zom. Kone ki zot pe koze, bann dimoun dan legliz. Bondie pa kontan sa bann zafer zot, kouma dir sa, zot degrad dimoun dan legliz la. E mo pe dir zot tou seki mo'nn rakonte, si ena ankor pou rakonte ki mo'nn pase kretien. Apre, me selman mo pa'nn kit mo Bondie, parski Leper, Lefis, Lesintespri pa malad, se bann Bondie, zot imin ki malad. Si to zoli, to pa kapav kretien. E to kone mwa, zame mo pou dir enn dimoun mo enn paster, se pa ki zafer mwa. Mo pou res dan legliz, mo rant dan legliz la, mo fer tou seki bizin, sa mem. Se sa, zot soz Bondie, zot degrad Bondie, so non par zot manier ki zot fer. Mwa, mo pou koze kan vre mo trouv enn zafer pa bon. Li pa ve dir kan to enn kretien osi, fode pa to koze, to bizin disipline. Si enn dimoun pe vinn devan mo laport pou rod rantre, pou rod bate, to kone kouma Morisien zot koler ete, me mo pa pou les twa. Mo pa pou kapav les twa rant devan mo laport, rod bate, rod fer seki to le avek mwa, avek mo fami. Sa mo pou lev kont twa. Me li pa ve dir ki mo aksion pe montre mo Bondie, non. Be twa, kan to pe rantre, to pe rod vinn fer kouyonad ar nou, kretien. Nou bizin get twa riye, be sa non. Sa bann zafer la, non. Me par kont, kan mo pe koz zot enn zafer ki dan legliz, paster mem seki zot fer, sa li pa bon. Alor, samem zot trouv bann dimoun plin, pa revinn legliz, pena enn bon lakey dan legliz. E osi, mo kone mo'nn deza rant enn legliz. Mo fek vinn Moris, mo'nn al vizit legliz d'enn paster ki mo ti bien respekte. Kouma dan legliz la, mo pe introduce myself, mo pe dir kouma mo respe sa paster la, par isi, par laba. Bann ti zenes, en? Samem dan bann group zenes la. Zot koumans, parski mo ti zenn. Li dir, koumans dir, we, we, pran nisa, kouma li dir, ah, ni pran nisa dan legliz, zot pran nisa dan legliz aster. Bann zenes. Mo get sa, mo dir, get sa dan mo laz, kan mo ti dan zot laz, koumsa, mo pa ti koumsa. Zot pran nisa dan legliz aster. Pa konn akey dimoun dan legliz aster. Ena legliz, ena li, me laplipar pena li. Wi, bann dimoun ki koz ninport e ki fer bann zafer ninport, mo pa pou zanti avek twa. To konpran? Me enn dimoun ki bizin to led dan li bizin, so leker pe fer mal, to bizin donn lakonpasion. E zot kone, enn zour mo frer ti fek desede. E mo ti pe priye boukou pou mo frer so nam, parski swa paradi, swa lanfer, zot kone. Antan ki kretien, se sa ki nou kone. Mo'nn ale, mo'nn al koz ek enn madam paster. Mo ti dan boukou, boukou tristes sa lepok la. Mo frer fek desede, mo'nn gagn sok. Mo dir, "Paster, mo'nn anvi kone kot mo frer ete." Li lev ar mwa. Li dir mwa, "Ou Bondie ou?" Ah, mo leker pe fer mal la, en. "Ou Bondie ou? Si Bondie ena anvi pran li, ki ou ete pou dir Bondie, sipa ki zafer ou?" Mo dir twa, li kriy ar mwa devan tou sa kongregasion, bann sovaz, bann paster sovaz. Zot konpran? Bann paster sovaz apel sa. Pena manier pou koze ek dimoun. Mwa, mo dir zot, kan mo pena manier pou koze, boukou dimoun kone, we, mo pena manier, parski kan zot koz bann inbesilite, kan dimoun koz inbesilite ar mwa, ena kout mo reponn zot aster, parski tro d'inbesilite pa tro bon. Ena boukou, boukou paster ki pena leker. Osi, mo anvi klarifie enn zafer, bann paster e mem bann kongregasion, bann kretien ki panse zot tro bel la. Kan enn kikenn mor dan zot fami, zot pran, zot kone, zot pran scripture, zot misinterpret scripture. Savedir, wi, scripture dir les lemor anter lemor. Savedir kan to mama, to papa, to misie, to madam mor, to bizin pa sagrin, non. Nou ena lemosion. Zezi ti plore kan Lazares ti mor. Pa fer, pa koz ninport kan zot pa konn Labib. Al demann interpretasion avan zot koze. Alor, kan zot lir Labib, dir Sintespri montre zot ki zot bizin konpran, pa interpret scripture la dapre zot. Ok, guys, osi mo pas enn mesaz, zot kone depi laz 25 an mo prese dan Lil Moris. Mo ti ena enn account apel Pretty Gokul. Kot bann dimoun ti hack sa account la, ti pe avoy enn bann mesaz avek tou bann kretienn ki mo pe lwe lasam lotel. Sa enn dimoun inn fer sa kont mwa. Depi ler mo pankor regagn sa account la, li fini. E boukou kretien ti panse mo fer laprostitision, boukou kretien ti panse mwa ki'nn avoy zot sa bann mesaz la. Mintnan ki zot pe get sa video la, mo'nn dir zot, sa account la, li ti hack par bann dimoun, ti pe avoy tou bann kretien bann mesaz vinn, sipa lotel, lasam, tousala. Mo pa ti kone momem. Finalman, account la inn perdi, inn perdi, mo pena akse ladan. Sa mo pe dir zot, si ena kikenn dan lepase ti panse mwa ki'nn fer sa, se pa mwa. Touzour mo pena account la, ok? Bann dimoun ki ti pe hack mo account la, zot ti pe fer sa pou mo aret prese. Alor, zot ti fer bann kretien panse ki mo fer bann move zafer. Zis pas mesaz, bann kretien. Account la, sete Facebook, e mo deza ena enn lot account apel Pretty Gokul, me se pa mem kont ki mo ti ena. Dakor? Hey guys, kan mo frer ti mor, be ena enn kikenn kretien res pre kot mwa, be ti ena enn kikenn ki ti pe lwe lakaz ar li. Garson la ti bien dan lapriyer. Me kan mo frer inn mor koumsa, telman mo'nn gagn sok, mo ti al get garson la pou li priye, priye, priye pou mo frer. E madam la, kouma dir, propriyeter la, li dan mision, li kone ki mo pe pase kot mwa, tousala. To kone ki madam la dir kretien la, li dir garson kretien la, pa Morisien, li dir li koumsa, "Anpes mwa vini, anpes mwa pa priye pou li." Enn kretien pe dir enn kretien pa priye pou mwa. Mo frer fek mor, li kone mo pe gagn problem kot mwa. Mo pe dir twa, get kouma kretien move. Boukou kretien, ena bon kretien, ena boukou kretien move. Trouve sa mem, mem to enn kretien ki'nn konverti tre lontan, mem to enn kretien, gete kouma ena kretien tre egois. Pa fasil, ha?